Souvent, quand je partais en promenade autour de Combray, je sentais que les choses ne se donnaient pas à voir d'un seul coup, mais qu'il fallait, pour les comprendre, les regarder longtemps. Les étangs, les rivières immobiles, semblaient retenir le ciel au-dessus d'eux. Les nuages, arrêtés un instant sur leur surface, s'y reflétaient, s'y déformaient, puis glissaient lentement, comme s'ils eussent hésité à quitter l'eau. Il arrivait que je ne susse plus très bien si ce que je regardais était l'eau ou le ciel, tant les reflets avaient effacé la limite entre les choses. Un arbre, au bord de la rive, se prolongeait dans l'étang, mais sous une forme plus molle, plus incertaine, comme si ce n'était plus tout à fait lui-même, mais déjà un souvenir. Et je restais là, sans penser à rien, regardant, laissant les images se succéder, sans chercher à les fixer. Mais où donc s'en allait se poser mon regard, sinon sur la Vivonne? Cette eau lente qui coulait tout auprès, et que j'avais vu si souvent s'épanouir en reflets, jusqu'à me donner l'impression, parfois, que mes yeux s'y perdaient dans un mouvement plus profond encore que celui du courant. Et cependant, ce n'était là rien que des impressions, des lentilles de couleurs, des jeux de lumière que l'on aurait dit posés à dessein sur une surface infiniment fragile. La rivière, lorsqu'elle approchait des prairies, se couchait mollement dans les herbes, et ses bords, ourlés de petites fleurs blanches, semblaient inviter à flâner sans autre souci que de suivre le fil mouvant de l'eau, lentement, sans hâte, sans besoin de retenir la moindre pensée. Mais plus loin, le courant se ralentit. Il traverse une propriété dont l'accès était ouvert au public par celui à qui elle appartenait et qui s'était complu à des travaux d'horticulture aquatique, faisant fleurir, dans les petits étangs que forme la Vivonne, de véritables jardins de nymphéas. Comme les rives étaient à cet endroit très boisé, les grandes ombres des arbres donnaient à l'eau un fond qui était habituellement d'un vert sombre, mais que parfois, quand nous rentrions par certains soirs rassérénés d'après-midi orageux, j'ai vu d'un bleu clair et cru, tirant sur le violet, d'apparence
cloisonnée et de goût japonais. Ça et là, à la surface, rougissait comme une fraise, une fleur de nymphéa au cœur écarlate, blanc sur les bords. Plus loin, les fleurs plus nombreuses étaient plus pâles, moins lisses, plus grenues, plus plissées, et disposées par le hasard en enroulements si gracieux qu'on croyait voir flotter à la dérive, comme après l'effeuillement mélancolique d'une fête galante, des roses mousseuses en guirlandes dénouées. D'ailleurs, un coin semblait réservé aux espèces communes, qui montraient le blanc et le rose propret de la julienne, lavés comme de la porcelaine avec un soin domestique, tandis qu'un peu plus loin, pressées les unes contre les autres en une véritable plate-bande flottante, on eût dit des pensées des jardins qui étaient venus poser, comme des papillons, leurs ailes bleuâtres et glacées sur l'obliquité transparente de ce parterre d'eau, de ce parterre céleste aussi, car il donnait aux fleurs un sol d'une couleur plus précieuse, plus émouvante que la couleur des fleurs elles-mêmes. Et soit que pendant l'après-midi il fit étinceler sous les nymphéas le kaléidoscope d'un bonheur attentif, silencieux et immobile, ou qu'il s'emplit vers le soir comme quelque port lointain du rose et de la rêverie du couchant, changeant sans cesse pour rester toujours en accord autour des corolles de teintes plus fixes avec ce qu'il y a de plus profond, de plus fugitif, de plus mystérieux, avec ce qu'il y a d'infini dans l'heure. Il semblait les avoir fait fleurir en plein ciel. L'eau semblait ne plus refléter seulement les choses, mais les transformer. Les couleurs s'y mêlaient, s'y diluaient, comme si la réalité avait renoncé à ses contours. Rien n'était plus nettement arrêté. Les formes perdaient leur précision, baignaient dans une même douceur indistincte. Ce que je voyais,
n'était plus une image exacte, mais une sensation. Lente, enveloppante. Où il n'y avait plus rien à distinguer clairement. Et moi-même, je cessais presque de regarder. J'étais là, présent, sans avoir besoin de penser, laissant simplement le monde venir à moi, sous cette forme flottante. Et tandis que je me tenais là, regardant cette merveille offerte aux eaux, et aux lumières, mes pensées, comme entraînées par un courant secret, s'apaisaient, se dissolvaient peu à peu dans le mouvement même que faisait la rivière. Et je ne savais plus très bien si les nymphéas étaient là pour être vus ou pour être sentis, indifféremment, images ou sensations, jusqu'à ce que le paysage tout entier se fondit en une seule perception, lente, embrassante, où plus aucune pensée
n'avait besoin de se fixer, ni de se nommer.